kapiosa bila da moja kod svih, znaš, da promeni nimič. A jesu, kako me, znaš, svi kapiraju, bale, šta znam, da što nekog, ovaj, ono, da sam, ono, neki džiber, bale, znaš, i šta sam mislio, bale, znaš, koja pora, ništa, ovaj, ja ću, ovaj, na fejcu, znaš, da to malo poradim, znaš, na marketingu, što se kaže, pa hvala jasno, šta, i na šta sam mislio. Mislio sam, znaš, ideš kod onih likova, znaš, na profile, što znaš da su ono cool, što se ono, pa zna za njega, znaš, se razumeju, tako, i ništa, onda sam mislio, ovaj, znaš, ideš i gledaš šta su oni, znaš, lajkali, dale, ideš i ti isto to lajkaš, polite uvo, šta, neće niko, znaš, da izvali da si to, znaš, da te mazno, pa da voliš, i ništa. I onda možeš, znaš, da gledaš i šta su ono metali od linkova, znaš, i onda staviš i ti nešto tako, znaš, ne mora bude, znaš, skroz isti link, znaš, da ne bude baš trolo, nego u što mu izađeno piše, da si uzao bija, to je taj i taj. Nego staviš nešto, vidiš tamo na YouTube, brale, uzmeš nešto što je ispod toga, znaš, to je nešto što je upit te poslično. I još da vidiš 100% onda, znaš, ima i više, znaš, bolje ribe, ti se ono javljaju na Face, imaš više lajkova, znaš, i ono, totalno, te drugačije ljudi posle ono kapiraju.